A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalatun. An-nahyun nafsiyu iqtida'u kaffin an fi'lin la binahwi kuffa. Ka zur, wa da' al-mufadina, al-mufadaini ka nahwihima bi ziyadati nahwu fadakhala fil iqtida'ul jazim wa ghairuhu wa kharaja minhu ibahatu wa iqtida'u fi'lin fi'li ghairi kaffin au kaffin binahwi kuffa fa innahu amrun kama marra. Wa yuhaddu aidan bil qaulil muqtadi lil kaffil madhkur kama yuhaddu lafzi bil qauli dalli ala iqtida'il madhkur. Wa la yu'tabaru fi musamman nahyi al-ulwun wa la isti'lalun ala al-asahi kal amri wa qadhi hudud dawam ala al-kaffi, li'anna ulama lam yaqsudu yastadilluna bihi ala tarki ma ikhtilafi bil awqati au yakhussunahu bi syai'in minha ma lam yuqayyid bi ghairihi fil asahi. Fa in qayyada bihi nahwu la tusafir al-yauma kana al-ghairu qadiyatuhu fa yuhmalu alaihi. Wa qila qadiyatu dawam mutlaq. Wa taqyiduhu bi ghairi dawam yusrifu an qadiyati. Wa qauli bi ghairi aula min qauli bil marrah. Ini satu permasalahan. Masalah saboh lagèe kitabun. Masalatun haba gimana kitabun. Jadi saboh kumpulan pembicaraan, nah, tentang persoalan. Nah, saboh persoalan itu saboh kumpulan pembicaraan tentang masalah nahi. An-nahyu nafsiyu, bermula larangan dalam jiwa. Nahyi nafsi, kon bak lafaz. Larang nyang nafsi, meunyoe geutanyoe lam até, meunyoe bak Allah kan hana até. Allah hana até, até tanyoe. Jadi nahi lam até geutanyoe, meunyoe bak geutanyoe. Meunyoe Allah, nahi lam iradah Allah. Atra nyang geutham. Jadi buet nyang geutham makna jih. Keuheundak geutanyoe untuk tatham sipeue-peue, nyan adalah iqtida'u kaffin. Makna jih tuntut. Jadi tham sipeue-peue adalah tuntut meunegah daripada berbuat. Tuntut theun droe daripada peubuet. La binahwi kuffa. Ya. Nyang tatham nyan kon deungon seumpama lafai amar tham. Kuffa. Lafai amar nyang jikandong makna tham. Nyang meunoe, dua boh. Na tatham ngon bèk, na nyang tatham deungon kon bèk. Nyoe bak tanyoe. Meunyoe tatham deungon kon bèk, tatham deungon tayue peutheun droe. Tahan, tahan. Nyang makna tahan, jangan berbuat. Diam, jangan ngomong. Jadi meunyoe diam, nyoe nuntut teugah berbicara cit, tetapi deungon kon lafai, deungon lafai seumpama kuffa nyan, yaitu deungon fi'il amar yang mengandung nama theun. Ya, boleh peugah. Sabab pakon? Sabab nyang geukheun nahi lawan amar. Meunyoe amar, yue. Meunyoe nahi, tham. Yue theun, tham cit. Yue theun, tham. Maka tham ngon yue theun nyan kon tham nafsi kheun. Nyan kon nahi nafsi. Hakikat, nahi diri hakikat jih. Ata nyang tatham watèe bak lam meukeusut keu tham geutanyoe, nyan kon yue. Meunyoe yue, nyan amar nafsi ya. Jadi dalam jiwa geutanyoe na tatham sidroe ureueng ngon na tayue. Makna tatham jih han tabi. Tapi han tabi deungon kon lafai yue. Tapi meunyoe yue theun han tabi deungon lafai yue theun, nyan geukheun amar nafsi. Jadi makna jih, nahi nyang hakikat watèe tatham sidroe ureueng lagèe tameukeusut tham, ya kheun watèe taucapkan lafai nahi, adalah tayue theun droe daripada peubuet, tapi kon ngon lafai amar, kon deungon lafai amar daripada meunahan diri, nyan makna kufa. Meunyoe tapeurintah theun droe, isinan na ikandong larangan cit, nyan kon nahi. Geukayém nafsi kon nahi bak lafaz. Meunyoe nahi lafzi, nyan lafai laén. Lafai nyang ikandong makna nahi adalah lafai laén. Ha. Nyang keuh na sirah droe, sirah nahi na, sirah lahi, lafai nahi. Jadi lafai la, lafai adam, lafai peue-peue nyan, nyan lafai nahi keuh. Tapi makna nahi adalah ata nyang ikandong untuk meunegah diri deungon lafai nyan. Ata nyang ikandong untuk meunegah diri deungon lafai nyan. Bék deungon lafai amar. Sama dengan nahi nafsi, nahi bak makna adalah jikeundaki untuk theun droe daripada peubuet, daripada peubuet. Nyang jikheun theun droe daripada peubuet nyan kon deungon lafai seumpama kufa, tetapi deungon sirah nahi, deungon lafai nahi. Na lafai nahi cit. Peugah theun sirah nahi ka geupeugah di ukeue. Lagée bék. Hanjeuet ulôn. Le peue-peue. Tidak. Tidak boleh, tidak dibenarkan. Nyan mandum lafai nahi, nyan nahi lafzi keuh. Nyan nahi lafzi. Jadi hakikat nahi nyang keuh yue, yue theun, tapi kon deungon lafai kufa. Geukheun kon ngon lafai kufa, meukeusud kufa inoe adalah kafa yakufu, yakufu. Yakufu geupeugah keu mudhari' jih, kafa menahan diri, yakufu menahan diri, mudhari', telah menahan diri selagi akan menahan diri, kufa. Kufa asai droe ukfuf, asai droe ukfuf. Ha. Asai droe ukfuf. Kemudian geupeubalik dari kaf keunoe bak kuf, kuf, kufuf, kufuf. Ha. Dua boh maté geupeubalik saboh. Di dalam fa, lam fa, jih kuf, kufa. Jadi kufa fi'il amar daripada kafa, kafa menahan diri. Tahan dirimu, tahan diri, nyan bahasa Arab. Jadi, nyoe tahan dirimu, ngon lafai kufa nyan kon, di tanyoe kon tatham ureueng, kucit tayue bék. Jadi tham ngon yue bék laén. Nyoe kufa tayue bubék. Tayue bubék. Tayue bék karu, tayue bék peugah haba, tayue bék duek, tayue bék dong, tayue bék gabuek, ha? Nyan tayue. Nyan kon kufa. Yue bék kira amar. Nyan kira amar, yue bék amar. Tapi tham peubuet kira, ha, tham peubuet. Ha, nyan kira nahi. Tinggal olehmu, tinggal olehmu, dak. Biarkan olehmu. Nak tinggalkan olehmu, dak ma yuribuk ila ma la yuribuk. Tinggalkan olehmu yang meragukan, ambil yang tidak meragukan. Dzar, tinggal olehmu, lepas itu. Ya ibi faedah pu. Ya ibi faedahkan akan keduanya seperti seumpama keduanya. Dengan pu ibi faedah, dengan tambahan lôn kata-kata nahwu. Nah, binahwi, kata-kata nahwi. Jadi tapham dzar dan dak nyan, saban cit ngon kalimat-kalimat nyang laén lom nyang kon dak dan dzar nyan, nyoe adalah dapat tapaham daripada atra nyang lôn tamah binahwi. Sabab meunyoe teungku la an fi'lin la bikufa mantong. Hana nahwi, hana geuboh nahwi. La bikufa. Iya, geutamah la asal lam jamak jawamé, la bikufa. Jadi tayue daripada peubuet kon deungon lafai kufa. Hana kheun nahwi kufa. Watée kheun lé teungku nahwi kufa, itamong di nyan dzar dan wa dak nyang dibi faedahkan akan lafai dzar dan lafai dak. Saban lagée ibi faedah keu seumpama keduanya lafai dzar dan lafai dak. Keumudian nyan lom, asai na lafai-lafai laén nyang tayue tam, bu, nyang tayue tinggai, ya, nyang tayue tinggai, nyan teumasok itamong lam la cit. Deungon peue difaedahkan? Deungon tambahan lôn lafai nahwi. Maka oleh karena makna jih iqtida kafi an fi'lin, untuk tatheun, apa, tatuntut teugah droe, tatuntut teugah droe daripada buet, Itamong daripadanya oleh tuntut nyang meusti dan tuntut nyang hana meusti. Jadi, itamong lam nahyi nafsi makruh dan itamong lam nahyi nafsi hareuem. Tuntut jazem ngon tuntut hana jazem. Mana hana jazem, nyang gét bék tateubuet. Bila tapeubuet hana peue-peue cit. Meurumpok pala kan? Hana teubuet meurumpok pala. Nah, nyang nahyi hana jazem. Dan teubiet daripadanya iqtida kafin daripada ibahah, sabab ibahah takhyir. Mana iqtida melarang, tuntut larang. Tuntut larang itu tuntut larang dengan kon tayue tetapi dengan cara tatham. Atra lam bab nyoe tuntut peubuet amar, tuntut larang nahi. Peupiléh di antara larang dan peubuet geukheun ibahah. Lam nahi teubiet dua, makruh dan hareuem. Lam amar teubiet dua, sunat dan wajib. Dan takhyir yaitu ibahah di limong boh. Walau eunteuk na geupalu-halu lom, na khilaf aula. Ha, meunyoe nahi nyang sareh, ka makruh. Meunyoe hana sareh, ka khilaf aula kan. Nyan kalau nyang cerita. Nyang peureulée keuneuk peugah, geutham dua macam, na geutham nyang meusti, na hana geutham nyang meusti. Nyang hana rhoh dalam tham adalah ibahah. Wa iqtida'u fi'lin ghairi kafin. Dan meununtut peubuet nyang kon kuf, nyang kon kafin, nyang kon meunegah. Peubuet peulaén, peubuet nyang kon peubuet theun. Nah, nyan hana itamong lam nahi. Hana itamong lam nahi tatuntut buet nyang hana theun. Tuntut buet peubuet jih. Ataupun tatuntut theun deungon seumpama lafai kufa. Tatuntut hana peubuet cit, tapi deungon umpama lafai amar nyang menunjuki keupada hana jeuet peubuet. Yue iem, yue piôh, yue seungab, yue hindari. Nyan lafai amar. Fa innahu amrun, maka boh sunggoh takheun ngon lafai amar nyan, nyan itamong lam amar, amar nafsi cit. Jadi, nyoe keuh sinoe nyang istilah, nyoe bak istilah. Ha, nyan sebagai istilah mantong. Seubeuna droe, ka jeuet cit tayue iem, ka jeuet cit takheun yue nyan. Tayue iem, ka jeuet cit takheun tham nyan. Tayue iem sebenarnya ka tham beuraba. Nah, tetapi dalam istilah nyang lagée nyan. Meunyoe deungon lafai amar, teutap nyan amar, walaupun makna jih meunahan. Meunyoe ngon lafai nahi, yaitu lafai la dan seumpama-seumpama la nyang geupeugah keudeh ukeue teuk sirah jih, nyoe adalah kheun nahi nafsi. Nahi nafsi, yaitu theun deungon lafai nahi, kon deungon lafai amar. Nah, nyan meunan. Untuk geuyue tinggai ngon lafai nahi, ngon lafai tham, nyan nahi nafsi. Untuk geuyue tinggai ngon lafai amar, nyan mantong kheun amar nafsi, walaupun kandong makna tinggai. Jadi, hai tamong lam nahi, ata tayue peubuet, ataupun tayue tinggai, tapi ngon lafai amar, ataupun tatakhyir, jeuet neupeubuet jeuet hana, nyan hana tamong lam nahi. Wa yuhaddu aidan bil qaulil muqtadi lil kaffi madhkur, kama yuhaddu lafzi bil qaulid dali ala iqda'il madhkur. Dan na gob takrif cit, geukheun pula cit. Sebagai bara na takrif iqtida'u kaffin an fi'lin, na ditakrif pula akan dianya nahi nafsi dengan perkataan yang dikehendaki kepada theun yang telah disebutkan. Itu theun daripada perbuatan dengan kon dengan lafai kufa jih. Kiban? Bukan hana meutuléh? Hana meutuléh na? La binahwi kufin wa qadhi dawam. Nyan matan lah. Di samping matan lah. Di luwa matan mantong. Lubul masun. Nahi nafsi biasa, an-nahyu. Iqtida'u ka sinoe dua. Ya, nyan ka matan. Sinoe kan ka peugah kolom. Jadi nyang lam kolom-kolom di dalam nyan, nyan bak binéh. Kan meunan simak bak binéh, hanté. Na gob takrif deungon qauli, bunoe diri iqtida, nyang kheun nahi iqtida nyan, dikehendaki lé nyan kon lafai jih. Nyang kheun nahi nafsi, nyang kheun, apa, bék pajoh bu. La ta'kul, jangan kamu makan. Nyan nahi jih teuh, tuntutan jih. Nyan keuh nahi nafsi. Nyang nahi nafsi, tuntutan tinggai pajoh bu, nyan keuh nahi. Kon lafai la ta'kuli, kon haba la ta'ku. Tapi peundapat nyoe, nyang haba nyan. Haba la ta'kuli nyan nyang keuh nahi. Jadi nyan nahi nafsi. Meunyoe peundapat nyang muktamad, nyan nahi nafsi jih. Kon peundapat man, takrif laén-laén, ha? Laén-laén takrif, kon khilaf. Takrif laén-laén takrif. Meunyoe nyang geutakrif nyoe qaulun nyan. Kama yuhaddul lafzi bil qauli dalil ala iqtida'il mazkur. Sebagaimana ditakrifkan lafai dengan qauli, yaitu juki di ateueh iqtida' mazkur jih. Lagée geutakrif di lafai, lafzi, lafzi. Peue makna lafzi? Qaul, yaitu nyoe di ateueh iqtida' mazkur. Jadi, takrif nafzi, takrif nahi lafzi, qauli muqtadi lil kaffi. Nyoe qauli dalil ala iqtida'il mazkur. Beda. Meunyoe amar nafsi, gobnyan geutakrif deungon qaulu muqtadi lil kaffi. Sedangkan amar lafzi, qaulu dallu ala iqtida'il mazkur. Ni tak beda, kata bang. Amar nafsi geutakrif dengan perkataan nyang kehendaki kepada teun, sedangkan amar lafzi geutakrif dengan perkataan yang menunjuki. Di ateueh iqtida'. Beda. Nyoe dallu ala iqtida'i. Jih muqtadi. Ha, kan? Inoe kon hadu that beda. Muqtadi ngon dallu ala iqtida'i laén. Meunyoe iqtadi, qaul nyan diiqtida' kepada teun. Diiqtida' kepada teun. Jadi, bak haba nyan na jiiqtida' kepada teutinggai. Teuma pat iqtida' nyan? Pat iqtida' nyan? Na dalalah. Na tapham, ha, na tapham kepada saboh dalalah nyang jidujuki di ateueh iqtida'. Ha. Jadi, dalalah nyan geukheun amar lafzi. Buk iqtida' nyan geukheun amar nafsi, ya beda. Iko adu beda. Meunyoe nyoe ka beda ju. Iqtida' nyan. Iqtida' teun nyan, nyan amar nafsi. Saboh nyan. Iqtida' teun amar nafsi. Jadi ka beutôi ya. Jadi, nyang geukheun amar nafsi heuet geutanyoe untuk tatham. Ya ujong teutap kon ngon lafai amar. Ha, heuet geutanyoe untuk tatham, tatham nyan amar lafzi. Haba geutanyoe nyang menunjuki kepada tham nyan, nyoe amar lafzi. Na nyang peugah kon heuet geutanyoe ju. Haba nyang na heuet nyan, haba nyan, haba nyan. Tapi kon dalal kami na itu adalah haba nyan nyang ikandong iqtida'. Sabab pakon tatakrif bil qaulil muqtadi, kon geutakrif deungon iqtida'. Sabab iqtida' ka wasaf. Wasaf payah na iduek bak mausuf. Makna wasaf itam, makna itam, makna barang tu itam. Itam mesti na. Ma mausuf jih teutap haba. Ha. Jadi, bék pajoh bu. Nyan lafai bék pajoh bu. Nyan lafai menunjuki di ateueh tham pajoh bu. Di ateueh tham pajoh bu nyan, nyoe muqtadi kheun bék pajoh. Jadi, bék pajoh bu jiiqtida' kepada tham pajoh bu. Bék pajoh bu jiiqtida' kepada tham pajoh bu. Bék pajoh bu nyan lafai amar. Amar si, amar lafzi. Jiiqtida' kepada hanjeuet pajoh bu, nyoe amar nafsi. Nyang jiiqtida' nyan lé lafai nyan cit. Jadi lafai nyan dua boh fungsi jih. Min haitsu watée talafai tunjuki kepada makna hanjeuet pajoh bu, nyan geukheun amar, tapi di segi lafai nyan dikehendaki kepada hanjeuet tapajoh bu, geukheun nyan amar, nahi nafsi. Kiban? Takrif keudua nahi nyang mana lagée nyan cit sebenarnya. Ada takrif iqtida', beutôi iqtida' nyang bak iduek bak qauli nyan. Maka watée takheun qauli, watée takheun iqtida', na qaulul nyang muqtadi. Nyan nyang qaulul muqtadi nyan keuh. Jadi, haba bék pajoh bu bunoe, bék gata seumajoh, Nyan diri lafai nyan menunjuki kepada tham. Lafai nyan nyang ikandong makna tham geukheun amar nafsi. Lanjut ke tersirat ngon tersurat. Terlafaz ya. Secara tersirat. Tersirat nyan keu nafsi ya. Dalam até, tersirat dalam até. Tersurat nafsi. Terlafaz inoe, kan tersurat. Ha, terlafaz. Talafuz. Talafuz lafzi. Jadi haba, watèe tunjuki lé haba nyan, nyan lafzi kheun. Tetapi haba nyang ikandong tadi nyan, nyang ikandong. Jadi iqtida nyang na bak lafai nyan. Jadi sama dengan qaulul muqtadi, iqtida nyang na bak qaul nyan keuh. Ha, ya kheun nafsi. Jadi kheun geutanyoe, tersirat geutanyoe untuk bèk tapi pajoh bu. Nyan nyang nafsi. Lafai bèk pajoh bu, amrun nyan nahi lah, nahi lafzi. Ya. Tersirat dengan terlafaz. Ha. Atra lam até. Ya. Inoe geutarikh qauli, sideh bak lafzi geutarikh qauli cit. Cuma beda, meunyoe inoe geusifeuet dengan muqtadi, dia geusifeuet dengan dalil ala iqtida. Wala yu'tabaru fi musamman nahwi ulwun wala istidlalun ala sah kal amar. Dan hana geuiktibar bak peunan tham, ureueng ateueh u yup dan ureueng peuateueh-ateueh droe, ureueng tinggi hana geuiktibar, ureueng nyang meuninggi-ninggi diri hana geuiktibar, jadi pendapat sah, saban lagèe bak amar. Meunyoe bak amar hana geupeurintah jih. Untuk peunan amar lé. Nyang peunan doa tu ya. Kal amri, kiban maksud kal amri? Lagèe geuisyarat bak amar. Bak amar na geuisyarat. Kiban pendapat muktamad deh? Harus dari ateueh u yup. Untuk peunan, ya. Ha, hana geuiktibar bak amar pih hana geuiktibar, di sinoe pih hana geuiktibar. Bak nahu nyang hana geuiktibar, ya. Pu khilaf nahu. Aman tek, ya. Lam amar, lam doa bak nahu, ha. Iltimas, bak tantu iltimas. Laén memang tek, lam tek, ya, dia. Ha. Ada ya lah saban. Amrun ibna'u fi'lin bil qauli ala wajhil isti'la. Wa qila wal qaulu muqtadi ta'al ma'mur bih. Ka beutôi, nyoe lam mantek. Ala rasa. Berarti khilaf. Berarti nyang peugah nyang iktibar nyang leubeh mantek nyan pendapat teubalik asa. Lagèe amar cit na. Wa qadiyatu dawam alal kufi, alal kafi. Dan bermula qadiyahnya amar itu berkekalan di ateueh theun. Jadi meunyoe ka nahi, qadiyah nahi adalah berkekalan di ateueh theun. Tapi jipeubuet. Kan lheueh hana tatinggai tiga jipeubuet lom, hana lagèe buet. Beda dengan yue. Nyoe yue asai ka geuyue, ka lheueh tapeubuet, ka lheueh. Nyoe na tunyok laén payah peubuet lom, nyan baru payah peubuet. Tapi nyoe meunyoe tham, baru takot tham, hana peubuet ju. Hana peubuet tapi-tapi. Ini hana terbatas. Lianna ulama lam yazulu yastadilluna bihi ala tarki ma ikhtilafi bil awqati la yakhussunahu bi syai'in minha. Karena para ulama senantiasa mereka itu geucok dali dengan nyan nahi di ateueh tinggai. Asai ka itam hana peubuet ju lé. Beserta ikhtilafin, ya. Ikhtilafin bil awqat, ya. Hana, bi ikhtilafil awqati hana, ya, apa? Nyoe ka meudawa, baru. Beserta beda-beda waktu. Ha, le that watèe ata geutam, kena geutam watèe nyoe. Tapi la yakhussunahu bi syai'in minha. Yang hana khusus oleh mereka itu akan dianya pun lagannya tarak dengan satu pun daripadanya waktu-waktu. Sabab watèe geutam mandum, nyoe geutam nyoe lah watèe nyoe. Itu geutam nyoe watèe cok dali lé teungku hana geupeucéh watèe geutam nyan teuh jeuet. Watèe geutam nyan jeuet, nyoe bèk jak-jak keudè pun. Tak ada piôh, tajak aju. Bunoe neutam nyoe kan alé. Nyan na. Nyang ubena dalil mandum geucok dalil dengan tam, serta watèe jih berlainan, tetapi hana geutentukan watèe pajan nyang teutinggai nyan. Peue watèe teungoh geuyue siat, ataupun watèe uroe siat, watèe malam siat na. Ubena geucok lé ulama asai ka geutam, nyoe tinggai aju. Hana geutentukan waktu, padahai watèe le-le that. Untuk tatinggai nyan. Jadi makna jih, meunyoe bak tham hana geuteurimong watée. Sabab para ulama watée ka geutham geutinggai laju, hana geukhususkan tinggai lam watée nyoe, jeuet peubuet lam watée jih. Tapi ma lam yuqayyid bi ghairihi. Fil asahi. Peue syarat ditentukan kepada dawam selama tidak dikait dengan ketiadaannya dawam, menurut pendapat asah. Nyoe bék neupeubuet seumayang seulama meuhé. Nyan kan sabe-sabe na peubuet seumayang. Bék ka meuhé, tinggai seumayang laju. Ka dikait deungon na watée, ka dikait deungon, fa in qayyada bihi, maka jika dikaitkan deungon keunya seulama-lama, seumpama la tusafir al-yaum, bék gata musafir bak uroe nyoe, nyan kanal ghairu qad itu. Fayuhmalu alaihi, la tusafirul yauma. Kanal ghair, na lah uroe nyang laén. Kan kanal yauma ka diatu, ha? Kanal ghair. Pasal uroe laén. Hana dawam makna jih, ha? Kanal ghair, ghairu dawam makna jih. Bila geukait deungon hana dawam, lagée kheun bék gata meuranto uroe nyoe, niscaya na lah hana dawam itu iktidanya nahi. Jadi, ya, kehendaki lé Nawawi hana dawam inan. Uroe nyan mantong. Ghair, ghairu dawam makna jih. Al-ghair. Nyan ghairu dawam. Iyo. Kiban? Nyo. Jadi ghairu dawam. Wa qila qadiyatu dawam cit mutlaqan. Dan kehendaki, ha, dawam ghairu dawam. Dan kehendaki, dan kehendaki iktida watée takait bunoe pih deungon ghairu dawam, nyang iktida jih dawam cit secara mutlak. Wa taqyidu bi ghairi dawam yusrifu an qadiyatihi. Dan beumula kaitnya deungon kon dawam, itu ipeupaleng akan makna dawam daripada qadiyahnya dawam. Nya. Nyang peureulée peugah meunoe, nyan keuh gura khilaf nyoe, watée takhilaf tu khilaf lafzi, ya. Di ureuëng peugah, meunyoe takait deungon kon dawam, nyan nahi hana jiiktida keupada dawam. Hana jiiktida keupada dawam. Meunyoe takait deungon dawam, nahi bunoe hana jikeundaki keupada sabe-sabe tinggai. Berarti, biasa takheun la tusafirul yauma, bék gata meuranto uroe nyoe. Nyan berarti nahi kon sabe-sabe. Nahi kon sabe-sabe. Keungki sabe-sabe. Nyang nahi kon sabe-sabe secara mutlak. Boh na takait, boh hana takait. Cuma watée takait, nyan ka ipeupaleng daripada makna sabe-sabe. Berarti nyang teutap watée takheun la tusafirul yauma, nyan hana wajéb tinggai sabe-sabe cit. Nyang keuneuk uroe kheun geumeudawa bak peugah. Bak faedah saban. Faedah geutanyoe saban. Bék gata meuranto ngon bék gata meuranto uroe nyoe, nyan saban faedah nahi, yaitu geutham nyan hana jeuet peubuet meusaát. Teuma watée kait-kait uroe nyoe, nyan jeuet peubuet singoh, lantaran ka kheun jeuet uroe nyoe. Seuharôh jih, adak bak takait uroe nyoe, nyan nyang makna droe watée kheun tham, tham sabe-sabe. Watée kait-kait uroe nyoe, ka ipeupaleng daripada makna sabe-sabe keupada jeuet peubuet singoh. Dalam arti nyang muktada nahi teutap sabe-sabe. Man pat tateupeue nyang bahwa nyoe bak atra nyoe ka han jeuet tapeubuet singoh, lantaran na kheun al-yauma. Di peundapat nyang asah bunoe nyang muktamad, meunyoe takheun al-yauma, berarti diri droe laju muktada nahi, kon rangkaian kait nyan, diri droe laju muktada nahi keupada hana sabe-sabe. Nyan faedah khilaf, hana teupat tanyoe lom. Faedah khilaf hana teupat tanyoe lom. Hanya deungon na. Nyan ureuëng halôh-halôh nyan na faedah khilaf. Meutabrik lam kitab rayeuk pun faedah khilaf. Nyang peureulée peugah, meunyoe takheun la tusafirul yauma, nyan singoh ka jeuet jak meuranto. Uroe nyoe han jeuet. Teutapi kata-kata la tusafirul yauma nyan nahi sabe-sabe. Tapaham keupada jeuet singoh, teuma kait ngon al-yauma. Peundapat meunyoe kait al-yauma cit makna droe nahi, hana lé dawam. Nyan beda. Jadi, kheun ki qadhiyah nahi tetap dawam secara mutlak, baik na terkait dengan, ya, dengan dawam atau terkait dengan hana dawam. Sedangkan terkait hana dawam, nyan tukang peupaleng daripada qadhiyah secara mutlak. Meunyoe pendapat asah kait dengan dawam, nyan kon tukang peupaleng, isi menunjuki kepada nahi nyan hana dawam. Wa qauli bi ghairihi aula min qaulihi bi marrah. Kheun lôn bi ghairihi, ma lam yuqayyad bi ghairihi, bi ghairihi, jadi ghairi, ghairi dah dawam. Nyan leubeh utama daripada kheun nyang asal bil marrati. Jadi, qadhiyah dawam selama hana ikait dengan sekali. Meunyoe hana ikait dengan sekali, kait dengan dua kali, tetap hana dawam jih kan? Maka geubalek lé Teungku, bèk sekali. Bi ghairi dawam laju, boh sekali, boh dua kali, boh lhèe kali. Jadi, nyang jeuet kan jelas, ibarat Teungku leubeh luwah daripada ibarat asal bil marrati. Walaupun maksud bil marrati nyan wa kadza marrataini wa marrataini, berarti bitahdid cit. Ya. Bila ibarat nyoe ke ibarat. Jadi ibarat bi marratin leubeh aula ibarat bi ghairihi ketimbang ibarat bi marrati. Cuma bi marrati muwaham kepada marrataini tentang dawam. Padahal ada marrataini hana dawam cit. Ya, kalau kait lom bi ghairihi. Memang maksud marrati adalah adam dawam. Maksud marrati adalah hana dawam. Boh sigoe boh dua goe. Makna saban cit. Cuman ibarat sagai. Itu yo geupeugah ibarat droe nyang leubeh paih. Nyan ka alasan geubalek. Ibarat nyoe ka alasan geubalek, kon keu bangga, kon keu bangga. Bil marrati itu nyoe padahai hana dawam. Ya. Bila keu bil marrati, kan meunyoe keu bil marrati, sang-sang bil marrataini mantong dah ka dawam. Bil marrati baru hana dawam. Padahai saban cit, bil marrataini, sulasi marratin, mandum asai hana dawam, tetap marrati. Jadi alasan di Teungku geutamah bi ghairihi, kan dalam nyoe kheun bil marrati, tunjuki kepada dua goe, lhèe goe, sang-sang mantong dawam. Padahai mandum-mandum asai ka takait dengan hana dawam, tetap hana dawam. Menurut pendapat yang muktamad. Muqtada. Ya. Nyan mutlak dalalah dah saja. Mutlak dalalah. Boh tapaham dengan isyarah, boh tapaham dengan iqtida, boh tapaham dengan luzum, ima, iltizam. Pokok na nyang bahkan dalalah mana iqtida, dalalah aju dalalah mantok pi dalalah iqtida. Na nyang kheun lagèe nyan. Ha, cuma nyang kayém nyang keu mutlak lhèe boh nyan, iqtida, iltizam, ima. Qadhiyah bermakna isyarah. Isyarah bermakna ima.